السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иштта хьоаде дезаш вайна массанена маслахьат хургдолаш, вайна массанена дог лазаде дезаш хӀама да, кӀезига белгалде дезаш. Сога хоам бу, цу моча хӀамах хет сога. Арахьа иштта лелаш болча кегийча наха йоах из хӀама. Вай дӀахийца лелаш бола кхалнах, деша ба яхаш вай дӀахийца лелаш бола кхалнах, цхьабола кхалнахашкара хьахозаш латташ дола ийрча сурташ да чӀоагӀа. ЧӀоагӀа ийрча сурташ да. Дала Къуръан чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء. Къонахий, маӀа нах къонахий кхалнаха тӀаоттабаь ба, йоах. Пайхамара йоах: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Шо хӀоравар Ӏу ва, ше леладеча Ӏуналлах хоаттаргдолаш ва, йоах. ТӀаккха 18-20 шу даьнна кхалсаг Москве а, Питере а, кхыйолча Ростове а дац из. Шийца махьрам воацаш, цхьаккха кхалсаг дӀаяхийтар хьарам да. Просто хьарам доацаш, чӀоагӀа хьарам да из. Даже хьиджаб тӀайолаш кхалсаг ший юртара кхыча юрта яха, цхьаккха гӀулакх доацаш, просто так дӀаяха, хьиджаб цун тӀаювхе, из а Ӏаламнаха могадеш дац. Зарурат хьалехь мара, халанза даргдоацача хьалехь мара, ше яхаш йолча юртара кхыча юрта яха а, кхыча улица тӀа яха а кхыметтел, чӀоагӀа хьал, зарурат хьал кхаьчача мара яха йиш йолаш яц, тӀаккха шийца махьрам волаш мара яха йиш йолаш яц. Махьрам веце, шийца кхалнах тоаба йолаш. Кхалнах тоаба беце, хотя бы шийца цхьа бусалба кхалсаг йолаш. Уж а беце, геттара сийна цӀена положени яле, чехка дӀа а яха юхайоагӀаргйолаш. Иштта да бусалба дин яхар. ТӀаккха шоай мел долаш дола дас-нанас кепиг ӀотӀалоаттадеш, цхьаккха кхалсаг, хоза йолаш йола кхалсаг, вайнаьха кхалсаг, бусалба кхалсаг арахьа деша дӀайохийта, е деррига дуне ше бе дале. ХӀана аьлча, цун тӀормига чу йола телефони, е деррига дуне цу телефона чу латташ да. Цо пӀелг ӀотӀатоӀабича, деррига да цун. Е деррига дуне долаш да цун арахьа дӀаяхийтача, кхы а цун телефона чу да из деррига дуне. ГӀазкхашка маьре ухаш латт, йоах. Вайна укх чу дагӀаш долча вайна хац из, арахьа лелаш болча кегийча наха хьадувц из, дог лазаш. КӀезига хӀама ала царех, йоах, кӀезига хьехам бе царна, йоах, кӀезига дог лаза царех, йоах. ХӀана аьлча, гӀазкхашка маьре ухаш латт, йоах. Ийрча хӀама ма дий из, кераста нахага маьре ахар ийрча хӀама да-кх, деций? Даже бусалба сагага маьре вахар, баь мах боацаш, из а хьарам ма дий, зина хулаш ма дий. Цудухьа вай дог лазадеш хӀама да шоана из. Уж кхалнах дӀахийца лелаш болча, царна тӀаэтта болаш болча маӀача нахага аз Даьлах дув буъ шоана, къематдийнахьа отчёт дӀалургья цар. ХӀана аьлча, кхалсаг, дезалхо, хьа цӀагӀа вагӀашка кхыметтел, хьа тховкӀеле из воллашка, из дезалхо лораве хала да. Ваьхьа-ваьхьа вай из ма дийнахьа-бус бахьал болаш наькъал вай да арахьа дӀавахийтача, кхы а телефона тӀа ахча ӀотӀадехкача царна кхоачалча, ший мел долаш хӀама ӀотӀалоаттадеш, фитнат хьаде яхаш, са йиӀиг деша яхаш, из ма кӀаьнка доагӀаш да кхы а, зӀамсага, дуккха нах харцалийна шоана. Из хоаттаргда, даьга хоаттаргда, марага хоаттаргда, вешийга хоаттаргда, даь-вежарашка хоаттаргда. Укхаза хала ца дезаш дола хӀама хьахилча, вай мӀараш хьекхари, эшшахь яхари пайда дац. Вай дай кица да, хи бовзача хана ца даьннача тӀатига пайда дац яхаш да-кх, деций? Цудухьа вай лорадала деза из, сага Ӏотталуш хӀама мичад из? Сага футтаренна хӀама дац из, дий? Цхьаькха цхьа секташ я, йоах, укх хӀанз яьнна, шоана гӀаза я готы яхаш, гот яхаш йола секта, йоах. Цхьаккха дин къоабалдеш яц из, йоах. Ну, цхьаккха-м дин къоабалдеш дац, ислам доацаш. إن الدين عند الله الإسلام, йоах Дала ший хьа. Дин, Далла гарга латташ дола дин ислам да, йоах. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه, йоах. Ислам доацар лаха волаш волча сага, цун цхьаккха хӀама къоабал хургдац, йоах, халлани декъаза баьннача нахах хургва из, йоах. Вай кхыдолаш дола дин, ну, цар ислам дӀахадар, да, атеизм яхаш хӀама яр Совет Союз йолча хана. Цу хана хӀаман тара да из, кхы а мо йоах из, ер гот яхаш дола. Иблис дий, вот, цунна тӀехьа да тхо, иблиса подчиняться деш да тхо яхаш лозунг йоах цар, гот яхар. Хьал иблиса подчиняться деш. Дала наӀалт даьнна, Дала ший къахетамах гаьна даьккхад аьнна, ший халкъага хьакхайкадаь долаш дола иблис дий, цунна подчиняться деш да тхо яхаш секта йоах из. Вайнаьха шиӀиг цу сектера дӀачуяха йоах. Арахьа наха хьадувцаш да из. Тайпаш хьааьннад цунга, но аз тайпаш белгалдоахаргдац. Тайпий фу бехк ба, вежарий фу бехк ба, хӀана аьлча царна кхы а вас мугӀ цунна. Цудухьа вай дезалашта доал де деза вай. Укхаза крепости я шоана любой факультет. Любой факультет я укхаза крепости. Дешийта безам болча сага. Укхаза хотя бы дӀаяхийта. Ма хеца, дӀа ма хеца. Талант йолаш вола саго арахьа из дӀайоде, Израиле клинике из йоде, хӀама Ӏомадергдац шоана. Укхаза Ӏомадергда шоана. Из Осканов генерал укхаза пхьаленга школе деша ваьгӀа хиннав шоана из, Москве деша ваьгӀа хиннавац шоана. Эггара хьалха 10 класс чучаьккхай шоана цо. Цудухьа аз фу аьнначул тӀехьагӀа, из чӀоагӀа ийрча хьал да шоана из. Вай саготдоацаш хьал да шоана из. Вай делха дезаш дола хьал да шоана из. Укх дунен чухь цунах белхаш латт цхьабараш, къематдийнахьа белхаргба цунах. ТӀаккха амар-нахьи вай дӀа ца деш хилча, вайга хоаттаргда, дийшача нахага хоаттаргда. Аз Даьла бехк лорабаь, сай къам дагадоаллаш, сайна Ӏазап хургдоацаш, аз хӀама нийслургдолаш, аьнна, Даьла ший духьа аз дӀаях, аз сайга хьааьнначунна баркал йоах аз, хӀана аьлча яхь йолаш, денал долаш, бусалба болаш болча наха мара хьакхайкадергдац из дӀаала аьнна. ХӀана аьлча цхьаккха хӀама бе доацаш вола саг бежан устагӀа санна дӀалеларгма цига чу. Денал долаш бола кегий нах ба вай арахьа, юхамаччахьа бараш ба вай, массадолча къаман юкъе ба уж, цудухьа кхалнаха доал де. Шоай кхалнаха ара деша багӀаш болча наха переводаш е, укхаза вай мехка дешаргдолаш хӀама хьаде. Шоай махьрамаш уллув болаш. Махьрам волча саго Ӏо а йоаккхаш, махьрам волча саго чу а йоалаеш, иштта доал де цу кхалсага. ТӀаккха аз из нийса да яхац шоана. Вай мехка цар деша уж дӀахецар махьрам волча, тӀаккха из нийса да яхац шоана. Хотя бы из кӀезига-дар мукъагӀа хьаде ях аз. Иштта болх ба, Веза хиннача АллахӀо цу фитнатах Дала лорадолда вай. Веза хиннача АллахӀо из хьехам дӀаэца иман лулда вайна. ТӀаккха цхьа хӀама дар хьоаде дезаш, вай массахана хьедеш да из, маьждиг, е маьждиг хоза да ер, доккха да ер, цхьацца хӀама эшаш хул маьждига. Краник ехе, кхыдола хӀама ехе, ше вӀаштӀехьадоалача саго, хӀара пӀаьраска дийнахьа вай гуллуча хана, боарам бац, Даьла духьа хӀама луш волча сага боарам бац цун. Боарам малагӀа ба аьлча, цун оттабаь боарам, Ӏа дӀалуш долаш дола хӀама ихлас, Даьла ший духьа, къематдийнахьа Дала сона хьахьокхаргда-кх ер, Дала укхун маьл сога хьахьокхаргба аьнна нигат иштта долаш. Вот из да главный дар. Тум дале, пхи тум дале, 100 рублей дале, ше вӀаштӀехьадоалаш, Даьла, аз ер ца делча, саго вувцаргва со аьнна, цо Ӏотессе маьл бац шоана. Даьла ший духьа аьнна дий нигат. АллахӀа ма хой из. Даьла ший духьа аьнна, иштта вай маьждиг ма дий. Нах бахьан ца баьхка нах со ца маьждиг. АхӀа, ахӀа. АллахӀ нах вайна хьакъ долаш бац. Цудухьа вай из хӀама лораде деза вай, вай маьждиг ма дий ер, цудухьа укх маьждига эшаш долаш дола хӀама чӀоагӀа лоаттаде деза вай, вӀаштӀехьадоалаш, хӀана аьлча, хӀара пӀаьраска дийнахьа кӀезиг-кӀезига наха Ӏотосаш хилча, вай кхыча нахагара сагӀа деха дезаш дац вай, вай маьждига доал де вӀаштӀехьа, ота уборка яра, пылесос йохе, кхы дукха хӀамаш ма хулий из, непредвидимый. Цудухьа уж хӀамаш лорадеш бакъахьа дар вай. Цхьаькха цхьа хӀама да последний. Укх йоӀа, аз селхан иштта аьннадар аз, сай могаш воацандаь, тахан хьехам бе аьнна укх йоӀага. Хьехам бе, хьехам баьбар. Тхьовра, в начале рузба дӀадолалуча хана йоӀа хьоадаьдар аз, хӀанз дукха ба уж нах, тӀаккха дукха боландаь юха кердадоаккх да аз йоӀа аьнна хӀама. Нах укх чу могаш боацаш ба. Нах укх чу цхьабараш балха тӀа ба, беций? Цудухьа азан дича, хьажал, азан, делкъа ламаза азан даьчул тӀехьагӀа хьехам дӀаболабу укх чу. Ах сахьата мара хьехам бергбоацаш. Половина час. ХӀа, ах сахьата хьехам бергба вай. 13 минот яьлча дӀадолалу из азан. 15 минот яьлча соц из. Нийсса ах сахьата мара хьехам бергбоацаш вай. Боарамал тӀехьа боаккхаргбоацаш. Из боарамал тӀехьа хӀана боагӀа аьлча, сахьат яьлча, шоллагӀча 15 минот нах хьатӀаухандаь, Даьла, цхьа хьадис хеста а, цхьа Ӏалам сага дош дӀахеста а, царна дӀахозалда аьнна, иштта дӀатӀехьа боагӀа из, цхьан сахьата, 10 минота, иштта. Цудухьа кӀеззига хьалха дий, шо хьаухаре, могаш волаш, цӀагӀа волаш, балха така воацаш вола саг, хьалха венача сага бежан инкал мах ба, тӀа веначоа бежан ба, тӀа веначоа устагӀа ба, тӀа веначоа котам ба, тӀа веначоа фу да аьнна, уж белгал ма даьдий пайхамара ший хьадисага. Цудухьа из инкал яккха гӀерташ, бежан даккха гӀерташ, хьажаш бакъахьа бар мукъа болаш бола нахи, могаш болаш бола нахи. Из вай низам Ӏооттача, укх чу хьаухаш бола нах хьаметтабаьхкача, из низам кхоачаш хургда. КӀеззига хьалха дий, хотя бы ах маьждиг диза укхаза хьалдузаре, со укхаза хьачувоагӀача хана, ах сахьата хьехам баь, ТӀаккха хутӀбат дешачо хутӀбат дийша, вай чехка рузба даь дӀа-хьа къоастадар вай. ХӀана аьлча сона укхаза хьалхашка багӀаш бола боккхий нах даг ца боаккхаш вац шоана со. Ераш дагабоаккх сона, мукъа боацараш дагабоаккх сона. КӀеззига хьалха. А кхыча юртара Магасе болх беш бола кегий нах ба укхаза хьаухаш. Царга вайга хӀама яц, шоай вӀаштӀехьадоалача хана, шоай балхара освободиться даьча хана, шо хьатӀаухе дика хетт, хьаах, шоай вӀаштӀехьадоалача хьежжа. Мукъа воацачунна, могаш воацачунна ала хӀама дац, аз вувцар фуд аьлча, укх юхе багӀаш, мукъа болаш, могаш болаш, балха так боацаш бола нах, кӀезига хьалха шо хьаухаре, вай хьехам азан даь доаллашка дӀаболабергбар, ах сахьата хьехам баь, хутӀбат дийша, лоацца хутӀбат дийша, вай болх баь, вай дуӀа даь дӀа-хьа къоастадар вай. Иштта нийса хетар сона. ХӀана аьлча, деза долаш дола хутӀбат пайхамара хьааьннад, пӀаьраска дийнахьа лоацадар да аьнна. ХӀана аьлча, цу юкъе могаш боацаш хул. ХӀанз сайна хов из, хӀанз тахан сай йолча состоянех, из лоаца долаш дола хутӀбат мел чам болаш да из аьнна. Иштта шоана хеташ хургда-кх из. Веза хиннача АллахӀа иман, тавфикъ лолда вайна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.